¿Quieres saber qué es un soplo cardíaco? El soplo cardíaco no es una enfermedad. El soplo cardíaco es un sonido que los médicos escuchamos con el estetoscopio y que es ocasionado por el choque de la sangre contra las paredes normales del corazón o cuando ésta pasa a través de agujeros anormales, válvulas o algún vaso enfermo. Nosotros podemos determinar cuál es el origen de ese soplo cuando lo revisamos por clínica, pero el diagnóstico exacto lo podemos hacer mediante un ecocardiograma, que es un ultrasonido del corazón.